mi gɔrɛ thok col. Go̱rɛ ɣöö in 24 hour, go̱rɛ ɣöö kɛ seven, kɛ go̱rɛ 72 hour, kɛ 24 hour, go̱rɛ bia loc, bia gɔrɛ warɛga nanɛ ɛ fake. Kɛn thok col bɛ warɛga, mɛ thuɔ̱k bɛ nyɔk gɔl apiɛn bɛ wee ram mi ci ŋä hagɔ, mi ci duundä hagɔ, cɛ ŋän thok col. So warɛga mɔ, gɔrɛ radidiɛn, mi go̱rɛ bi IO bɛ muc kɛ mec kɛlɛ kɛ cap. Lanu warɛga, min te thi̱n jɛnɛn. Min te thi̱n ɛ wä nɛnɛ tɛkɛ jath mɛ ca nööŋ nɛkɛ ni rol bucnä. Tɛkɛ jath mɛ ca nööŋ kɛ bot mi di̱i̱t ni rol bucnä, jath mi di̱i̱t. Ca wä jath mɔ wɛnɛ Makal. Ba tha̱a̱ndɛ ba wä naŋ, ba naŋ Nasir ɛ jath mɔ. Ba kulɛ pi̱i̱r dɛ ba bä ti kɔn la nak kɛnɛ kɔ kɔn White Army kɔn cap. Ɛnɔnɔ ɛn ba ɛn bot ɛmɔ jälɛ kɛ jath mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jath ɛmɔ naŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö ba wä pi̱i̱k ni dee ba ben ni. Kä ba wä lɛl ni rɛ̈kiɛn kɔn a rɛ̈ thi̱n ba lɛl ji̱ rɛ̈ te rɛ̈kiɛn. So ɛnɔnɔ ma thuɔ̱k pu cakɔ dee nhɔk wä kɔn White Army kɔn Nuäärä. Cakɔ jath mɛ bikɔ wä nä cakɔ dee päl bɛ wä Makal mi wɛl a thuɔ̱k. Ca kulɛ wä ci chief of staff duŋ a i̱ wä cɛ warɛga gɔrä palɛ jɛ wä Makal jath ɛmɔ. So warɛga mɔ mi cɛ thuɔ̱k go̱rɛ wä biaŋ a loc kä warɛga mɔ mɛ thuɔ̱k. Kä go̱rɛ ɣöö kɔn Nuäärä go̱r nɛ bik ruac kɛ ɣöö go̱rɛ ba ruac thi̱n lɔ̱ŋ ɛn jath ɛmɔ. Bi nɛ ruac thi̱n ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ruac thi̱n. Lat nööbä ben ni nak kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ a i̱ ɣöö kä gaarɛ warɛga mɔ mɛ thuɔ̱k. Go̱rɛ ɣöö nɛnɛ bia la̱t nɛy kä mi cɛ thuɔ̱k. Go̱rɛ bia nyɔl wun nɛy ɣöö ɛ fake. Kuɔ bɛ kul tëë gua̱a̱ mɛ ŋa̱c kɔn ni jɛ mɛ bi ruac kɛ na. Tɛn pany ci na ruac bi luäŋ. Te pany cuäŋ ɛ na kuɔ warɛga. Ca ŋa̱c ɣöö fake ca ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k. So cuäŋ ɛ na. Kä ŋän cä la ruac warɛga cɛ jiɛ puc. Nɛ̈nɛ jɛ ca jɛ kä ŋä. Kä ruac jɛ yɛ ŋä ca wee nɛnɛ warɛga gɔrɛ thok col. A jɛ nɛnɛ jath mɔ palɛ jɛ jɛ wä. Jo ji̱ IO ti kɔn in ca, jo ji̱ diɛ White Army ti kɔn in ca jath ca käp ɛ kɛn. Jo kɛ yɛn ɛ jath mɔ palɛ jɛ jɛ wä. Jɛ wä Makal. Kä kɔn jath ŋäcnɛ yɛ. Ɛn wä mi wee cop kä Makal. A jɛn jath dee babɛ ni. Mɛ babɛ nyɔk duec nɛy mɛy. So ci nɛ dee nhɔ ɛn wä dee pal wä. Ma gɔrɛ yɛn ji̱ IO chief of staff duŋ IO, cɛ gɔaa, ŋutdɛ, daa kɔn muc kɛ guac kä derɛ yɛ muc guac kɛ cap Nuäärä. IO organization, ci nɛ bi attack, kä ca bi attack, kä guɛy bi ca bi attack ɛ Galuk, kä ca bi attack ɛ Nyandɔw, guɛy jɛ bä warɛga mɔ ba lan ɛn gɔaa, ba tharɛ jɔlɛ kɛ go̱r, kɛ kumɛ bä derɛ ŋar, kɛ derɛ warɛga derɛ bɛ lɛl, kɛ warɛga ni kuakɛ fake, derɛ warɛga bä gɔrɛ dä, derɛ wä gɔrɛ thok col, derɛ thok col kulɛ muc lät guac kɛ White Army. Derɛ tuɔɔk. Ku tɔp tuɔɔk te kam ni nath ni wän. Dee go̱r ni nɛ ba kam na ba kɛ nyɔri ku tɔp tuɔɔk. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ku ja̱a̱ŋ cɛ rɔ jiɛ wä la no la nɛ ni Nuäärä. Ku Nuäärä kɛ ji̱ moc cɛ ni mi a duɔr mi jiɛ nɛn bikɛ gaa. So derɛ go̱r ni wä warɛga mɔ. Bɛ recycle, bɛ rialikä jɛn kumɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi Nuäärä bi kulɛ yiëë kam ni kiɛn bi White Army bɛ wen nɛnɛ ɣä thok col kɛnɛ a i̱ ɣöö nɛnɛ ca warɛga gɔrɛ kɛn ca wen nɛnɛ jath mɛ bi nɛ päl kä gɔrɛ thok col kä dɔ̱ŋ ciɛ gɔrɛ thok col dɔ̱ŋ gɔrɛ kɛn ji̱ dɔ̱ŋ gɔrɛ kɛn ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ gɔrɛ jɛ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ a warɛga kä ca thany kɛ ciöör thok col kä ca thany kɛ ciöör chief of staff duŋ a i̱ ɣöö derɛ tuɔɔnɔ. So kɛ ɣöö kɔn gua̱a̱r nan kä duɔ̱ɔ̱r yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kar ni bɛ raar kar ɛ duɔ̱ɔ̱r kar ɛ ni clear. Kɔn ji̱ media ti kɔn tɔ Nuäärä bakɔ tekɛ patient. Ciɛ ŋän dɛŋ, bä tekɛ patient kä bä Nuäärä jiö tiakɛ patient bä. Nuäärä diaal bä kɛ jiö yɛn tiakɛ patient warɛga, banɛ tharɛ jɔl go̱r ni ɣöö gɔrɛ jɛn thok col exactly. Gɔrɛ jɛn bɛ lar gɔrɛ ŋän thok col. Ɛ jath mɔ palɛ jɛ jɛ wä Makal. Bɛ lar jɛn thok col. Ɛn ɣöö ŋän cɛ lar ŋän thok col. Ɛ jath mɔ palɛ jɛ, ɛ jɛ wä Makal. Ɛ jɛ wa pi̱i̱ dee bab ni ti bi yiëë kɛ na kɛ yɛ tɔ. And then banɛ kulɛ bä halalu kɔn diaal kä social media ɛŋu mi dee cäm ni nɔ thok col kɛ dee cäm ni jɛ a i̱ ɣöö chief staff duŋ a i̱ ɣöö ɛn ɣöö jath ɛ bɛ wä Makal kä jath ba bɛ luɔ̱c nɛy mɛ ba näk nɛy cap. Ɛ jɛn gua̱a̱r nan go̱o̱r ɣöö banɛ bɛ ruac thi̱n cäŋ kɛl nɔ kɛ kɔr juɔk mɛ bee kɛ kɔn in ti bee ti. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö gaarɛ 72 hour ŋuan kɛ. Kɛ 24 hour ŋuan kɛ. Ruacɛ kɛ thok col kɛnɛ Oyet. Ɛn ɣöö ba lar kɛn nɛnɛ ɣä jath mɔ. Ci nɛ lar ɣöö jath mɔ lɔc jɛ jɛ wä Makal ba pi̱i̱ dee babɛ ni kä Makal. Bi dee babɛ ni kulɛ ben bi kulɛ ben yiëë kɛ yɛn White Army. Bakɔ ku nhɔk bakɔ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tekɛ thar. Kä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yɛn bä gɔ̱a̱rɛ jɛ warɛga mɔ cɛ kɔn. Kɛn ni ti kɔn te kam mɔ ti kɔn la go̱r kɔ ba ni kuɔth yɛn cap. Go̱r kɔ ba kuɔth kɛ yɛ. Go̱r kɛ ba thok col ba kuɔth kɛ yɛ, go̱r kɛ wä ba IO. Lap dee IO go̱r kɛ wä ba kuɔth kɛ yɛ. Ɛnɔnɔ ba kulɛ bä ruac thi̱n ba kɔ jɛn ja̱ŋ ba kulɛ nyɔ attack kɔn ba kɔ wä gaarɛ cap jäŋ ɛmɔn cia nɛn ɔ. Ɛn wä ja̱ŋ ɛ go̱rɛ wä nɛnɛ ɛ yuth ɛ ciöt jɔrɔl ɛ IO ɛ jɔrɔl ɛ IO kɛn ɛ di kɔ lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. So ɛ jɛ ɛnɔnɔ ɛ jɛ ɛn ci tuɔɔk ɛnɔnɔ. So kɛ duŋ mat cɛ tekɛ ko̱r mi tɔt ca kɛ juɔc jɔw ca kɔn mi wujum kɛn kumɛ but canɛ kɛ juɔc jɔw. Ɛ kuwä kɛ wä. Ca kɔn mi wujum kɛn kä canɛ kɛ juɔc jɔw kumɛ ca juɔc jɔw ɛ White Army. Kɛn däman in jäl kɛ kɛn däman di̱t jäl kɛ kɛɛl ca kä mat ca kumɛ ca nyɔc juɔc jɔw kɛn kɛ kumɛ ben jɛ raar bɛ yiëth kɛ naath ca nyɔc juɔc kaw nɛ kɛ. So ɛ jɛ nan te thin nɔ kä mat. Ca bi wä lɔŋ bia ku bia ruɔth ku thiäŋ yɛn wärä ɛn wä ko̱ri ci tuɔɔk kä mat ca cikɛ bä raar ba kɔn mi wujum car kɛ nyɔc juɔc rɛc kaw nɛ. Kɛ duŋ jiäth mɔmɔ please. Mä liɛŋ aŋä yɛn kɔn tia rol bui̱nä kä thiee raan kɛ thok cuɔl lua. Ɛ jɛ go̱rɛ wä nɛnɛ thok cuɔl biɛ bi clear kä na wä warɛga mɔ gɔrɛ ŋän kä cɛ larɛ jiäth mɔ lɔnyɛ jɛ. Ɛ jɛ naŋ kɛ ɛ jɛ wänɛ Makal. Ɛ jiäth mɔ jɛ jäl. Ɛ jɛ wa piöt dɛ babä ni kä Makal and then bi dɛ babä ni kulɛ ben kä kɔn. Ma thuɔk please mɔ jɛ clear in ji̱ IO nɛnɛ gɔaa ni wä kɔn. Yɛn kɛ cap ca bi la kuɔth kɛ bia gua̱c kɛ cap wä lɛ wi̱c cap wä yiëëth kɛ yɛ. Bia but nɛnɛ cap ci wi̱c yɛ riɛr cap ca na liŋ kɛ wä kuec kɛ ni dham cɛ kui̱ ni dham ko̱r ko̱r. Ko̱r ko̱r. Ci gua̱n tiaru ciɛ dee moc kɛ resource ni mi dee nɛ jakɔ bi nɛ kulɛ moc jakɔ bɛ tekɛ resource ni kuat a bɛ kulɛ bä nyɔɔn däŋ nɛy ci nɛ dee nhɔ. Mɛ ca kɔ käp duŋ gua̱n tiar mɛ ca kɔ luäŋ kɛ ɣöö ba kɔ use kɔn dee kɔ waŋ. Mɛ ca kɔ luäŋ in jath mɔ kɛ ɣöö ba kɔ use dee kɔ waŋ kɔn White Army. Period. Kɔ jɛ ta̱a̱ ko̱r. Cärɛ mi bok kɛ nɛy kɛ däbab cärɛ mi bok kɛ nɛy kɛ rɛn nhial waŋ kɛ tiey kɔ kä waŋ kɛ kuakɔ diaal. Bok kɔ kɛ nhial waŋ kɛ kuakɔ kä waŋ kɛ tiey kɔ ca kɔ jath jɛn dee bi nhok wä. Ca kɔ jath kumɛ ca kɔ dee nhok wä. Kä mɛ jath rin ji̱ IO mi wɛ guath na IO bia kɔ jath dama jath IO wɛ guath IO bia kɔ lar guam bä pethin ba kɔ ku naŋ kɔn bä ba kɔ cuɔ guath na wɛ thin kä yɛn ji̱ IO. So kɔn ɛ kɔn ca kuoth kɛ raan yɛn dämuɔɔr mɛ jalɛ kɛɛl cu nhɔk ɛ ba yɛ da̱a̱ raan. Yɛn dämuɔɔr mɛ jalɛ kɛɛl yɛn dämuɔɔr tɛ̈rɛ ko̱r kɛɛl cu nhɔk ɛ wä ba yɛ da̱a̱ raan. Bi raan bɛ bi cuɔth kamädun bɛ kulɛ go̱o̱r yɛn dämuɔɔr bia gaat bia nyieny kɛ mɛ lɔaar mɛ kärɛ tharɛ jɔl go̱o̱r. Kɔn jal ni thar kä duɔ̱ɔ̱r kɛ go̱o̱r yɛn ni kɔn ruacɛ kä media please. Jal nɛ warɛga tharɛ kɛ go̱o̱r. Kä jal nɛ jɛ kɛ ŋäc yɛn wun nɛ gɔ̱rɛ jɛn nɛ wurin cɔal lä thok col jal nɛ jɛ ŋäc warɛga gɔ̱rɛ thok col. Banɛ ŋa̱cɛ gɔaa thok col cɛ warɛga cɛ gɔ̱r. Banɛ kulɛ condemn kä thok col ŋu gɔ̱r kɛ warɛga mi cɛ kɛn warɛga cɛ post. Jɛn thin kä motivation and awareness cɛ post. Go̱rɛ wä bia wä guic. Bia mɛ te thin bia kuɛn yɛn nuɔrä. Yɛn gɔ̱a̱r. Yɛn gɔ̱a̱r nuɔrä. Go̱rɛ wä bia warɛga bia kuɛn. Kä banɛ kuɛn kɔn diaal kä banɛ mɔ te thin ɔ banɛ jɛ guic. Ca bi pɛth alɔŋ jɛn juɔc ca bi jɛny ruac kɛ ɣöö nɛnɛ go̱rɛ gatdet go̱rɛ analyst mi di̱i̱t. Go̱rɛ gatdet go̱rɛ analyst ni diaal. Go̱rɛ kɛ analyst ni nuɔrä kɛ ɣöö nɛnɛ dee ba analyze mɔ analyst ni nyin IO. Go̱rɛ bi na bi nyuur thin bi na bi ruac warɛga kä mɔ ma warɛga mi thuɔk. Kɛ mi cɛ thuɔk. So mi cɛ thuɔk banɛ bɛ ruac kɛ ɣöö cɛ thuɔk. Kä gua kä thok col kä rɛ gɔl ap jɔrɔl ɛ jɔrɔl thok col kä rɛ gɔr. Kä rɛ gɔr ŋuɛnɛ ay wunɛ kä rɛ gɔr ŋuɛnɛ White Army wunɛ nɛ tɔtɔ. Ɛ jath mɔ lɔnyɛ jɛ ɛ jɛ wä Makal. Kä mi cɛ gɔr and then banɛ bɛ ruac thin warɛga ca gɔr thok banɛ ku reason banɛ ku bi muc kɛ cio. Ku mi yɛ jal ɛ wunɛ warɛga ba muc kɛ cio bɛ jal. Ku warɛga mi lo̱ jal ba muc kɛ cio warɛga bɛ jal. Ma gɔrɛ kɛn ji̱ ma gɔrɛ jɔrɔ la iwä bi nɛ bɛ muc kɛ cio ba kɔ muc kɛ cio ba kɔ yien kɛ cio ba muc kɛ cio ti nyin ti nhiam kɛ ko cɛ bi dot. Ko warɛga cɛ bi dot. Warɛga cɛ bi dot ba kɔ muc kɛ cio nhiam kä ba kɔ muc kɛ cio jɔw cɛ bi dot warɛga bɛ kulɛ jal bɛ kulɛ jal gɔaa. Bɛ jal a puɔl ko cäŋ cɛ tuɔk bɛ jiɛ warɛga bɛ tuɔk la bälɛ cɛ ba kɔ muc kɛ cio. Ko kɔn la da wä nɛ mɛ wä ba kɔ nuɔrɛ jiɛ wä tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ ba kɔ muc kɛ cio bɛ kulɛ jal. Ko mɛ ci jäl ci nɛ go̱o̱r kɔn nuɔrɛ mɛ ci bi jal kɔn ji̱ media ci la gun inɛ mi jäl. Ba ku liŋ na bɛ wä ji̱ na gɔaa. So ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ. Yɛn mi cia ran ɛn kueth ɛŋä. Cuɔrɛ jɛ la luɔcɛ. Mi cia ran ɛn kueth ɛ wänɛ mɛ gɔrɛ kueth ɛ ciɛ mɛ ci gat mi yɔal i̱ Emmanuel. Cuɔlɛ rɔ Emmanuel Deng. Bɛ block mi cia nɛn gɔrɛ. Cuɔrɛ jɛ la go̱rɛ wänɛ nɛ bia. Bä ganɛ jɛ raar. Cuɔrɛ jɛ la go̱rɛ wänɛ nɛ ɣä. A bia jɛ loc yɛn nuɔrä cuɔrɛ jɛ la loc, please, my brother. Cuɔrɛ jɛ la loc jɛ nɛn, cɛ block. Kä cɛ garar, kä cɛ report the same time. Kä cɛ report, kä cɛ block, kä cɛ garar ko jɛn a joŋ a useless Nuɛr. Ca bi wä thin anɔ. Ko raan mi kueth ji̱, mi cia ga yɛn jɛ bi kueth ladhim. Ram mi cia ga ladhim bi kueth. Cuɔrɛ jɛ la luɔyɛ. Thank you Gadet kɛ wä ciɛ nyɔk kɛ remind, but raan mi cɛ kueth cuɔrɛ jɛ la luɔyɛ. Ko jɛn ta̱a̱ ram mi cia ga la kueth. Kɛ ɣöö ram mi cia ga la wɛ mi ci puɔ̱r la wɛ kɔn kɔŋ ni kuëth. Ram mi juuc kɛ ruac puɔ̱nydɛ la wɛ kɔn kɔŋ ni kuëth kɛ ɣöö bi kɔn rɔ kulɛ ka̱p thi̱n bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ ŋa̱l dä. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n jiöönɛ yɛn ɛnɛ jath mɛ ɛ jath kumɛ. Kɔn White Army bakɔ waŋ according to program da. Mɛ kɛ kɔ luäŋ ni jɛ kɔ bakɔ lɛ ni duɔɔr ka kɔ luäŋ kɛ bakɔ lɛ ni nyin kɔ bakɔ jɛ waŋ thi̱n. Thi̱n mi go̱n ɛ kɛ bot kɔ thilɛ yio̱w, thilɛ yio̱w thi̱n ci nɛ ka̱n ranä kɔn White Army mi wa lɛl nɔ kɔ kun ɛ go̱n ni nyin kumɛ ni ɛ ŋa̱r ŋa̱r dhatu. Kua go̱n ni nyin ku ba ŋa̱r mi akɔ jiɛn duŋ ku mi akɔ dee pal wä. Lakin yɛn ji̱ a i̱ wä warɛga mi gɔr yɛn go̱r ɔ bia lɔ nɛy. Kä warɛga mi cɛ gɔr yɛn go̱r ɔ bia lɔ nɛy ko canɛ bi lɛ guac ko ci na bi guac piny. A dhɔl piny cär kɛ ley in dädi pany. Ɛ kɛn ɛ warɛga dɔŋ warɛga mɔ thuɔ puc cär kɛ ley piny. Kɛ a i̱ wä kä jiök ɛ banɛ yiëth kɔrɔdan banɛ bɛ gaak kɔrɔdan cɛ gɔaa. Ba kɔn bi kuɔth mi nyun nyun mi dut ti kɔn yɛn duɔ̱p la go̱r kɛ jaŋ ni mi la kuuth ɛ kɔn. Yɛn duɔ̱p la go̱r kɛ jaŋ mi la kuuth ɛ kɔn kɛ banɛ ji̱ la emotion. Banɛ kuɔri kä warɛga. Ba la ni wä ni rɛ ji̱ IO. Ca mi rɛ kɛ dɔŋ ka lɛ ji̱ IO. Ca lɛ lɛ IO. IO ba kɔ mi wujum. Kä bi na rɛ pɔm mi wujum lɔrɛ. Kä duɔ̱r karɛ jɛ jɔl kɛ liɛŋ rum bia tharɛ wä jiɛ run wä ni nɛ. Cɛ njɛ nɛ ti kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛn. Banɛ gup puɔ̱ny ca na jɔl nä. Ca na jɔrɔl nä. Ca na kua̱r kɔn nä. Ca na nɛ kɔn nä. Ca na gat kɔn nä. Ca na män kɔn nä. Kɔn kärɔ̱dan. Kä jɛn kua go̱rɛ kumɛ nɔ. So ko jɛn kua go̱rɛ jaŋ. Ko jɛn go̱rɛ kɛ jaŋ nɔ canɛ bi lɛ nyɔk käm jɛ kɛ duɔp go̱rɛ kɔn jaŋ canɛ jɛ liŋ. Kɔn nɛ dhɛr nɛ mi cak jaŋ cak kɔn liŋ. Jaŋ la ŋarɛ kɛ ŋar mɛ gɔaa. Mɛ la go̱rɛ wä nuɔ̱ɔ̱r dee nänɛ jɔrɔ lɛ kiɛn. Nuɔ̱ɔ̱r dee nänɛ pa̱nykiɛn. Nuɔ̱ɔ̱r dee nänɛ mänkiɛn. Nuɔ̱ɔ̱r dee nänɛ gatkiɛn. Jɛ la go̱rɛ nɔ jaŋ bi jaŋ lɔ yɛ wä lɛ tɛth. Ko jaŋ mi kärɛ kɔn nɛ gäthu mi kar nä kɔn kärɔ̱dan ci lɔ yɛ la tɛth. Nɛ jɔrɔ lɛ kɔn nakä rɔ kä Bentiu ti kɔn ca jɔrɔ lɛ kɔn ca kä nä. Ɛn kɔn kärɔ̱dan. Yien ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn. Ba riɛn nä jɛn ɛ nhɔk ɛnɔ. Ba jɔrɔ nuɔ̱ɔ̱rä ba nä cɛ lɛ ruac thi̱n. Ca jɔrɔ nuɔ̱ɔ̱rä anä Bentiu cɛ lɛ ruac thi̱n. Kä ruac. Kä jɔrɔ liɛn ca lɛ kɛɛkɛn ca lɛ no̱o̱ŋ ca wä ba wä kuny weth mɛnɛ ba di ŋun lɛ kä lɛ kɛn cɛ kɛ duum a jur. Kä jɔrɔ mi yɛrɛ kä ma jur. But kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Thim ba lɛr kä jɛ. Jɛn kä dee pany kä Jubɛ yɛn jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Jɔrɔl kɔn yɛn kɛ ti kɔn cual kɛ ti luɔr. Wec kɛ mec kiɛn wec kɛ dee ni kiɛn kɛ jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä. So min dee lar yɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ŋot ɛ ka̱n ruac. Ɛn warɛga mi ɛ ben ŋä wä run. Cɛ jɔlɔ kɛ ruɔr cɛ jɔlɔ kuën. And then cɛ go̱r bɛ post cɛ post kä timeline dä. Cɛ jɔrɔl cɛ nyɔk kueŋ thi̱n ma gɔrɛ jɛn ɛ puc. Ba ŋa loc cɛ ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO mi lurɔdɛ please gan marä. Tanɛ communication. Ruacnɛ kam ni kɔn kɔn nuɔrä. Yɛn IO nuɔrä ruacnɛ kam ni kɔn lanɛ jɛ wunɛ nɛ. Bɛ kɔn ji̱ kuɔl. Canɛ bi lɛ wä wiɛnɛ walɛ canɛ rɔ̱dan jɔl kɛ näk. Canɛ bi canɛ thuɔɔdɛ bi jiɛn walɛ canɛ gaat kɔn jɔl kɛ näk. Canɛ thuɔɔdɛ bi jiɛn canɛ jɔrɔ lɛ kɔn jɔl kɛ näk. Canɛ thuɔɔdɛ bi jiɛn canɛ rɔ jɔl kɛ duey mac. Canɛ thuɔɔdɛ bi jiɛn canɛ wee dhɔl ŋä ŋu ca duey mac cɛ nyɛn gua̱dɛ. Kɔanɛ wä duɔɔr la ka̱p ni jɛ thia̱k ɛ ŋotdɛ kärɛ ni wä nhiam. Especially in ji̱ media. Galuk, Nyandɔw, Nyalelɛ, Manuɔrɛ diaal, Gadet, Mahalil diaal, Tharjal Liey, Nyɛrɛ Warriors, cuɔnɛ duɔɔr, cuɔnɛ jɔl kɛ kap nhial, kä cuɔnɛ rɔ jɔl kɛ kuethnä, kanɛ thar kä duɔɔr, kanɛ ni jɛ. Cuɔnɛ rɔ jɔl kɛ gak, kä cuɔnɛ kueth kɛ media, ɛ ca kɔ moc wujum, kɛ ca ŋanɛ moc wujum ŋuɔ̱t ɛ kan thar ni jɛ. Kä ji̱n bä, cu jiay wä cukɛ moc wujum, kiri thar kä duɔɔr kiri yɛn ɛ jɛ, ji̱n wan White Army mɔ. Kɛ ji̱ ram mi ti kä party diɛn mi ti kä, ku dee ji̱ party ba go̱r ba lɛp yɛn cuɔt. Tɛn ni ti kɔn go̱r ba nuɔrä kuɔth ti kä party ti go̱o̱l. Kä duɔ̱ɔ̱p ba IO kulɛ miɛt kɛ jɛ. Ba ji̱ IO kulɛ wä näk kɛ jɛ kulɛ a tɛth lɔ jiɛn mi ca IO ni. Tɛk tha̱a̱ŋ party ni nɛ inuɔr la tɛth lɔ jiɛn ko ca IO na. Tɛth tha̱a̱ŋ nath. Ba go̱r ba lɛp yɛn cuɔt. Ba ɣöö ca go̱r thuk cul. Ca go̱r IO ca muc thuk nä. Ba muc ko muc thuk nä ci nɛ go̱r. Go̱r nɛ ni wä kɔn ba rɔ yath nuɔrä. As a gan nuɔrä. Nɛ kui̱dun bɛ yɛn i̱ ti tiakɛ part nä kutɛ mi cɛ tɛm i̱ jiɛ bakɔ ruac kɛ wä nɛ nɛ. Ana ca rɔ jɔl kɛ ko̱r bi na kulɛ ruac nɛ walɛ nɔ. Ana jɔl rɔ ruac bi na kulɛ wä nyieny. Ana jɔl rɔ ruac bi na kulɛ wä nyieny. Kɔn wä la kueŋ ni ruac nhiam banɛ kulɛ wä nyieny. Cuɔn kɔn kueŋ ni ko̱r nhiam banɛ kulɛ wä, banɛ kulɛ ruac nɔ. Kɛ gua̱n tɛ̈r an yes, kɛ gua̱n tɛ̈r an kɔn nyieny ni kɔn banɛ kulɛ ruac. Kɛ war first before kɛ gua̱n tɛ̈r. But kɔn ci kɔn ji̱ tɛ̈r kɔn, kɔn nuɔrä, kɔn gaat nuɔrä. Ta̱nɛ dɔɔr kɔn diaal, ya kɔn diaal juɔc dɔɔr. Cu la go̱o̱ri bi dämuɔɔr bi moc wujum, ɛŋu di kiri thuɔ̱k kɛ riɛn aŋac. Thok col mi wee warɛga mi wee luɔc ŋee gɔr aŋän thok col. And then banɛ thok col kɛn a i̱ ɣöö banɛ kɔ rɔal kä media ɛn ɣöö ca kɔn riet thaŋ mɔrɛ kɛn kä ɣöö jath naŋ kɛ jɛ kɛ ba pi̱i̱ dee ba bɛnɛ bi garɛ ŋu lɛl mɔ thok col ɔ. Kä mi ciɛ gɔr jɛn banɛ thok col banɛ bɛ ka̱m raar kä warɛga banɛ warɛga mɛ ciɛ gɔr thok col warɛga mɛ gɔr ɛ kumɛ ɛ fake. Jɛn ben raan ɔ gaat maar. Cɛ bi jäny ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä telephone iŋuan bä kɛ lɛ wä naŋ kä naath bä naath bä la ruac kɛ naath bä thuk bä kɛ lɛ wä nyɔk go̱r ɛmuɔɔr. La lɛ jɛ ŋäc ca wä jath nööŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ Makal kɛ jɛ warɛga mi ŋun a kui̱r piny thɔŋ mi ji̱ piny kui̱r kɛ warɛga gɔr thok col ɛ puc. But cä kɛ jiɔ yɛn cuɔ̱ŋɛ. Cä kɛ jiɔ yɛn cuɔ̱ŋɛ cä ram mi liɛth kɛ ŋa̱ tha̱a̱ŋkiɛn te pa̱ny tha̱a̱ŋkiɛn ca dit nä kiɛn lɛp kɛ jiɔ bä bɛ raar. Ca video ni ca dit nä kiɛn lɛp. Ca dat nä kiɛn lɛp kɛ kui̱ ba liŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö jiɔ nä kɛ yɛn cä ram ci kui̱n mi nan yɛn ŋuɛnä kä yɛn White Army ɛmɛ di̱t kun yɛn White Army cuɔ̱ŋɛ. Warɛga jɔl nɛ tharɛ guey kä bot cuɔrɛ jɛ päl wä. But jɔl nɛ warɛga jɔl nɛ tharɛ kɛ guey bi thok col bɛ luɔ̱c kɔn thok col 72 hour ŋuan kɛ. Kɛ 24 hour ŋuan kɛ kɛ go̱r nɛ warɛga bi nyɔ kueŋ kä media wä nɛ ŋän kɛ cɛ ŋän. Jɛn go̱r nɛ jɛ bäth go̱r nɛ two answer kä rɔ̱diɛn. Wä go̱r ŋän kɛ cɛ go̱r ŋän. Mä go̱r ji̱n bi reason go̱r jɛ bi la nɛy wä mɛ ba päl jɛ wä jath bɛ wä Makal ɔ ŋu bi nyɔ päl bi nyɔ lɛ nɛy. Mɛ jath mi wi̱i̱ kɔan jɛ as a chief of staff kɛ jath mi tëëdi kɛ jath mi tëëdi bi explain kɛ nɛy. Kä mä cɛ ji̱n gɔr i̱ bi nyɛ explain kɛ warɛga ɣöö ŋän cɛ ŋän thok col ni gɔr jɛ warɛga mɔ gɔr jɛ kamä mɔ ca col kul kun thi̱n thok col gɔr jɛ däär ɔ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ ɣöö ba ciöt dä thok col ba ŋa̱r ŋa̱r. Thok Cuɔl Luaak, chief of staff of general, chief of staff, chief of general staff of the acting, sorry, acting chief of staff of IO forces. Acting chief of staff of IO forces, General Thok Col, ruac ɛmɛ wëë kä ji̱, yɛn ɛ nɛɛku, kɛ yɛn ɛ gaat muɔɔr kä ɣöö yɛn mäni yɛn ji̱ IO, alhamdulillah, tɛ nɛy ti gɔw ti nɛn ka IO nɛ mɛ thi̱n tätdɛ pa̱ny, min dhim nɔm John Kutey, go̱rɛ ɣöö gaarɛ go̱rɛ thuɔ̱ɔ̱mɛ kɛ ɣöö nɛ ci nɛy bi ŋal kap nhial lɔ̱ŋ, mɛ bɛ na wä kuɔth kɛ bɛ kɔn wä nä kam nɛ kɔn. Yɛn nɛy diaal kɔn tiak kɛ good connection kɛ chief of staff kɛ chairman go̱o̱rɛ warɛga mɛ bia ŋa loc kɛ pɛl. Ɛ kärɛ na wärɛ inuɔrä ɛ kɛ na ni riak. Go̱o̱r jaŋ go̱o̱r dee nuɔrä yiëth kärɔ̱diɛn. Go̱o̱r a i̱ ɣöö dee kɛ da̱k kɛnɛ White Army dee kɛ yiëth. Jɛn go̱o̱r kɛ jɛn nhöödɛ nɔ kumɛ jɛn kɛtdɛ nɔ. Go̱o̱r ni ɣöö ɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r cäp. Mɛ bi White Army bikɛ riak kɛnɛ a i̱ ɣöö bikɛ yiëth bi nuɔ̱ɔ̱r rɔ nä ba jɛ rɔl ŋu ba nä kä nuɔ̱ɔ̱r ba jɛ rɔl ŋu ba nä kä a i̱ ɣöö ba kuäär cabab ni ŋu ba nä kä White Army ba kuäär cabab ni White Army kuëë ba nyɔk nä ba wɛn mi nyɔk nä ra bi rɔ kɛ tɛth jaŋ. Ku jaŋ ba wä ki̱t wa ha cɛ kɛ jiɛ nuɔ̱ɔ̱r wa nuɔ̱ɔ̱r kuɛ ŋɔaar yaw kuɔth gölä ni kuɔth kɛ nɛ warɛga mɛ a thar a jɔl kɛ go̱o̱r. Banɛ thar kuarɛ ka kulɛ go̱o̱r ci na li̱w ci nɛ go̱o̱r nɔnɔ. Ɛ gɔaa jɛn bä banɛ ba use on board mɔ kɛ ba wä rialikä. Ɛ mi mɛ fikir mi gɔaa ni ci lar ɔ. Ɛ John Kɔŋ Thiaŋ, Kɔŋ Thiaŋ warɛga, Kɔŋ Thiaŋ warɛga. Oh, General Kɔŋ, sorry. General Kɔŋ Thiaŋ, mal mi di lɔŋ kuäär gɔaa ti thin mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛ mal mi di lɔŋ kuäär. Ɛ mal mi gɔaa kä Minnesota, mal mi di lɔŋ. Long time gar maar kan ruac kɔn ji̱. Ɛ go̱rɛ wä nɛnɛ, ɛ General Kɔŋ Thiaŋ cɛ rɛ mi ŋäc kɔn. Go̱rɛ wä yɛn, ɛ bia jɛ go̱r yɛn jay wä. Ɛ bia jɛ rialikä gɔaa, and then banɛ lät as a team. Bi White Army bɛ rɔ liŋ kɛ yɛ, bi ciandan bɛ rɔ liŋ kɛ kɔn, banɛ rɔ liŋ kam ni kɔn, banɛ kɛ gua̱n tɛ̈r baba kɔn diaal kɛɛl, banɛ gui̱n gua̱n tɛ̈r kɛɛl, ɔ canɛ bi gui̱n pa̱ny kɔn. Canɛ bi gui̱n pa̱ny kɔn, banɛ kueth kä social media, bi ga̱a̱n kɔn pa̱ny ni kɔn now, banɛ ka, banɛ from today wä nhiam, banɛ ku te liŋ mi gɔaa. Bi warɛga la ben mi cɛ gɔr gua̱n tɛ̈r, bi ca käp ɛ White Army, ba kuɛn ɛ White Army, ba nyɔk mun yɛ yɛn ji̱, yɛn ji̱ a i̱ ɣöö bia wä nyɔk guey, bia luɔc ɛ ɣöö cɛ kɔn kä mi warɛga mi a gɔr ɛ White Army, kɛ kɔn ji̱ White Army gɔr nɛy mi wa wut warɛga mi gɔr White Army, bia kɔ thiec, ba kɔ nyɔk gɔr, ba kɔ nyɔk mun yɛ warɛga mi cɛ kɔn. So jɛn thiaŋ bi cieŋ kɔn, banɛ wä gɔw. Banɛ ku thil misunderstanding kam ni kɔn, banɛ jɛ rɔ lɔ kɔn lɛ näk kɛ kam tɔ. Ci lɔ tɛth kɛ yɛ lɔŋ yɛn wärä diaal, kuɛ bi rɛn kuɛ share jɛ cup kä Thok Col Luaak kɛnɛ committee kɛ, kɛnɛ staff kɛ, kä jɛ cup kä IO kɛɛliw, bia nɔ, bia ŋa luɔc nɛy, kɛ kɔn wunɛ wä riak nɔ walɛ, cɛ bi gɔaa kɛ nɛy. Yes, dhɛr la jɛn bä, dhɛr la jɛn an kualɛ kuany ni dollar wä, dollar bä, ba dollar ba kɔ nyɔl wä jiɛ bä, dollar governor ba kɔ nyɔl wä jiɛ bä, jiɛ wur mi cɔal kun puɔc, kɛ dollar rom kä jiɛ kun puɔc. Jɔrɔ, dollar mi a kuany mɔ governor, dollar message mi wɛ kɛ jiɛ rom kä jiɛ kun puɔc ba nyɔl wä jiɛ. Kɛ dollar cinɛ go dɔr, kɔn dɔr cinɛ lät kɛ dollar, kɔn White Army, cakɔ lät kɛ dollar. Kä guɛ jɛ ɛn cual White Army jɛ lär kɛ general ko jɛ ci nɛ lär kɛ dollar. Ko dollar ciɛ dunda kɛ nɛ ni wä thin dollar. So kɔn mi wi̱i̱ ben ba cuɔr jiɛt ji̱n general. Mɔli sap du gɔaa ji̱n go̱r wä Nasir. Ɛ bi headquarter bi kap Nasir ba cuɔr kɛ jiɛt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn general, general lar jɛ dollar ɛn ɣöö kɔn ba ji̱ cuɔr jiɛp. Mëë wä lo̱n ɛ jiɛp kun puɔc ba kɔ ji̱ go̱r jiɛp ba ji̱ cuɔr thi̱n ba ji̱ go̱r jiɛp general tiɔkiɛn ba ji̱ cuɔr rɛydiɛn. Kɔ ta̱a̱ general bɛ kä a i̱ wä bä ti lät ni kɛɛl ba ji̱ cuɔr kɛ jiɛpdiɛn. General, ɛn dollar puɔ̱ny ni lar ɛ jɛ ɣöö dollar ro̱ŋɛ kɛ jiɛp. Dollar ciɛ mɛ ŋɔl a ŋɔŋ na mɛ la kueŋ kä jiɛp ba kueŋ ɛ mak dhɛl ba kueŋ ɛ card bä tɛ kan tiath thi̱n diaal lɛ lap debit card ba ji̱ wakä debit card dollar. Mɛ wur a lɔŋ ba ji̱ wakä debit card bi wä rɛc. Ci bi jɔɔy. So jɛn message dɛn nɔ mɛ dollar mɛ jɛn bä bi ŋa̱r jɛn kɛ ɣöö jɛn ŋäc ni ɣöö warɛgani kɛ dɔ̱ŋ ba nuɔrä nä kɛn dollar mɛ gɔrɛ ji̱n warɛga mɛ ba i̱ cuɔr kɛ jiɛp. Jɛ lar jɛn dollar, lar jɛn dollar run kä Jubɛ. Kayɛ governor dollar ba i̱ cuɔr ni kɛ jiɛp. White Army ba i̱ cuɔr kɛ jiɛp White Army. Wa kɛ wa wurin cualɛ kaŋ makanɛ. Ba ji̱ kueŋ rɛy makanɛ, ba i̱ tem makanɛ, i̱ bi lɔ i̱ thuɔ. Dollar di na bɛ ŋɔŋ ji̱n yaki. Ba i̱ jiö ya dollar. Ni ɣöö ci ca telephone naŋ nyɔm tɔt. Di kam wiaa jɔrɔl dollar, wiaa dollar, ar ja bɛlɛdɛ. Lo̱c ni dhɔrun. Kä bɛ lɛl wiaa mɔ yɔk ni walɛ. Mi wa bi ruac kɛ ji̱n dollar, bɛ wiaa nan bɛ ŋa̱r ya dollar, ar ja bɛlɛdɛ ya dollar. Lo̱c ni dhɔrun ɛ bi̱i̱ thi̱n. Cu nɛ bɛ ŋɔŋ kɛ lo̱c ni Jubɛ. Cu nɛ bɛ ŋɔŋ dɔr nɛ ŋɛn dollar. Dollar ba ji̱ lɛl ŋu dɔr. Ci kɔ thuk dɔr mɔ yɔk kɛ dollar thi̱n. Kɔn White Army cakɔ dollar yakɔ youth. Cɛn yɛn rɔ̱ dee bä dee wi̱c nɛn ca cɔl dollar dɔ̱ŋ buc nɛn bä dee ka yɛ ba cɔl nɛ kɛ jiɛp. Thank you. God bless you all and God bless Nuɔrɛ diaal and God bless yɛn nyɛrɛ diaal man yɛn garɛ diaal. Ti kɔn in la guɛcɛ motivation and awareness. Ban te kä ɣöö ŋut ɛn dollar kan ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ba cuɔr jiɛp ka in lat. Kä ma ca cuɔr jiɛp ɛn kun puɔc kä bi nɛ bɛ cuɔr jiɛp dɔr ɛn ba dɔc nɛ tuɔk. Dollar bi nɛ i̱ dɔc nɛ tuɔk ɛn bi wä nɛ tuɔk ba i̱ dɔc. Ci yɛ dollar bi nɛ i̱ dɔc nɛ tuɔk pany. Kɛ kɔn ci nɛ dollar ci nɛ go̱o̱r ba i̱ dɔc nɛ tuɔk. Thank you and God bless you. Bia duɔm.